Amahoro bene data nkunda aho muri hose abe muri mwebwe. Ndashimiye Kristo Yesu Munyanazareti ubuntu n'imbabazi nyinshi atugiriye kuba tugihumeka, kuba tukiriho ni kubw'ubuntu bwayo. Imana nishimwe. Wo muri kumwe rero hano ni Françoise Habonayo, kubasanzwe bamumenyereye ndi Françoise Habonayo. Kuri bashasha kumbure boba watanze naho izina n'iryo nyene, nkaba rero mba mu gihugu ca Sweda. Imana nihabwa icubahiro. Uyu munsi ni umunsi w'akanyamuneza kenshi kw'isi yose, ku bantu b'Imana abakiriye Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Uyu munsi ni umunsi w'akanyamuneza kenshi twibuka ukuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya, Imana ishimwe. Iyo turiko tuvuga umusaraba wa Yesu, hari ikintu kinini cyane tuwibukirako, hari ikintu kinini cyane biba bisigura mu buzima bwacu bw'ubukristo. Mwene data uri kurankurikira, bishoboka yuko utaruzi akamaro k'umusaraba. Yesu Kristo umwami wacu, ikimutandukanya n'abandi bantu bose babaye muri iyi si ni uyu musaraba wadukijije. Hariho abandi bantu bari barabambwe ku musaraba, nivyo kubera mu gihe kiriya gihe abakoze ishaha benshi barababamba. Ariko Kristo Yesu ikintu kimutandukanya n'abandi nuko yapfuye hanyuma akazuka. Yesu nahabwa icubahiro. Kandi urupfu rwiwe rwari rwaravuzwe, rwari rwarahanuwe. Hanyuma rero na Yesu Kristo bwiwe yari yarabivuze, arabwira abigishwa biwe. Yesu wanguwe, Imana ishimwe. Igihe Yesu yaragira bambwe, muribuka yuko yasezeye abigishwa biwe, akabasezeza isangira ryera, igaburo ryera, akababwira ati nimurye uyu mutsima, muze muhore munyibuka, munywe n'aya maraso, muze mumenya ko n'abatangi b'amaraso. Yesu nashimwe. Rero igihe rero Yesu yazuka, Yesu yarazutse, abantu benshi rero ntibabimenya ko yazutse. Benshi baramenye ko yapfuye, ariko benshi ntibamenye ko yazutse. Abamenye ko yazutse ni bande? N'abantu bari bamufise ku mutima, kandi bari bafise ibanga ko yabavuze yuko azozuka. Hari igihe ikintu gishobora kuba abantu bose bakamenya ati iki kintu cabaye, mugabo hakabaho abantu bakeyi bamenye bati nyamara imbere yuko ibi bintu biba yari yaratubwiye, kandi dufise secret, yaratubwiye inyuma y'iminsi 3 azozuka. Imana nishimwe. Muri bamwe bari bazi rero bijya ko Yesu yavuze ngo azozuka, nabo nyene si bose bavyizeye. Kubera bene data urupfu ni ikintu kigoye cyane kumenya yuko umuntu agiye ashobora kugaruka. Ni ikintu cyane kigoye cyane cyane yuko tumaze guhamba abantu benshi kandi ntitubone bagaruka. Ahangeze ahanja nibuka umukecuru umwe nariko ndabwira ijambo ry'Imana, ndamushingira naye ni Yesu azogaruka. Umukecuru aca mbwira ngo ari kwe mwana, ngo yaye kibondo barakubesha. Aca antondera rero abapasiteri bakunda Imana bakera bapfuye, ngo ariko mwana, ngo none ntuzi yuko witwa ngo Mafefere yapfuye? Ngo none ga mwana, ngo ugira ngo urabona garuka? Andondera n'abandi, none ga mwana ntuzi ko naka yapfuye? None mwana banaragaruka, ka mwana barababesha. Ambwira bisobanuka yuko abantu benshi barafise uburorero bwinshi bubemerera ko abantu bapfuye mugabo bataragaruka. Rero nabo rero urumva baca bafatira aho nyene bakavuga ati Yesu ntazogaruka. N'ababigishwa biwe nabo nyene yari yarababwiye, mugabo nta kintu cabemeza by'ukuri ko bizoba. Nico catumye dusomye mu ijambo ry'Imana ca gihe wa mupfasoni yagenda hariya kumva kare mu gatondo, ngo mu gatondo ka kare ngo yagiye kumva kuraba aho Yesu bamusize. Ngo mu gatondo ka kare agiye, ngo yasanze imva iri gusa, ngo acaragaruka, ngo acarababwira abigishwa biwe ati yamara
yo Yesu we bamutwaye bamwibye ngo ino murabe si yari. Urumva babigishwa kandi bamwe Yesu yabwira nabo ngo baca baragenda ngo harimwo babiri ngo baragenda banyaragasa bagenda kumva kuraba ngo umwe rero arirukanga atanga abandi ngo arashikayo ngo arinjira n'indani mumva ngo acabona rero aho impuzu yari yabambanywe aho ziri impuzu yayo bamuhambanye ngo arabona aho ziri zizinze neza ngo n'igitambara bari bamupfutse mu mutwe byose ngo arabona uko bitondetse ngo aca nawe abarabonye by'ukuri ko atawuriyo. Ariko Bibiliya iratubwira neza yuko ngo ntibigeze bibuka yuko yari yarababwiye ko azozuka. Eka ntabyo bibutse, nabo bagumye bimbiye ati ngira ngo yo mbega yemwagiye hehe yo mbega gushikaho umumarayika ngo yazangwa bakababwira ati mbega niki gituma muronderera umuzima mu bapfuye, atarega ntari hano yazutse, gende muhurire Galilaya nka kwa kundi yari yarababwiye. Murumva bene data, Yesu Kristo yarapfuye hanyuma arazuka, Imana ishimwe. Ico nico kimutandukanya n'abandi, abandi barapfuye bahera mu mva, ariko wewe Yesu Kristo yarapfuye hama aragaruka mu buzima arabaho. Imana ishimwe. Uyu munsi tuvuga Yesu Kristo yapfuye akazuka. Haleluya. Ijambo ry'Imana kandi riratubwira ngo yarabambwe ku giti gwaja hejuru y'isi, arabambwa. Bibiri tubwira ngo aca yikwegera ko bose. Aca yikwegera ko bose. Imana ishimwe. Wewe nanje Yesu yaratwikwegeye ko. Amina. Ahabwa icubahiro umwami Yesu Kristo. Bibiliya iratubwira kandi ngo icaha cazanywe n'umuntu umwe. Icaha cazanywe n'umuntu umwe ngo gica gikwira abantu bose ngo twise cyo twitwa abanyabyaha kubw'umuntu umwe yazanye icaha, Adamu. Ariko Bibiliya iratubwira neza kandi ngo ariko ubuzima, haleluya, ubuzima bwazanywe n'umuntu umwe ni Kristo Yesu. Adamu yazanye icaha mw'isi, twese twitwa abanyabyaha, ariko igikorwa ca Yesu umunyanazareti, haleluya, naco ngo cakuyeho la condamnation. Adamu yazanye icaha kituzanira urupfu, kituzanira kuba kondane, ariko Yesu nawe ngo yatanze ubuzima bwiwe ku musaraba, ngo ico gikorwa yakoze ngo kica kituzanira catuzaniye iki? Bibiliya ivuga gute? Ibivuga ngo l'acquittement, no kuvuga ngo kubabarirwa ivyaha canke gukurwa kw'ivyaha. Imana ishimwe, gukurwa k'urubanza. Haleluya. Yesu nahaga icubahiro. Mwene data uri kurankurikira aho uri hose, uyu munsi kubw'amaraso ya Yesu Kristo ukugwa kw'ivyaha vyawe bigaharigwa, kuko wari umunyavyaha bivuye kuri caha ca mbere ca Adamu na Eva. Hariya wari witwa umunyavyaha, ivyaha vyatwubikijeko twese, ariko kubw'amaraso ya Yesu yaje adukura muri iriya condamnation, adukura muri biriya byari byatwegukiyeko, aca dushira mu buzima, mu bugingo. Kristo Yesu nashimwe. Wewe nanje twarahariwe kubw'amaraso ya Yesu. Aya maraso ya Yesu yatugize bazima. Haleluya. Uyu munsi twirata intsinzi ya Kristo, uyu munsi twirata ukugira neza kw'Imana, uyu munsi twirata urukundo rwa Data wa twese, urukundo Yesu Kristo yadukunze. Haleluya. Agatanga ubugingo bwiwe kugira ngo wewe nanje tubone ubugingo. Imana ishimwe. Imwe byatwagiriza uyu munsi ntibikitwagiriza kubw'amaraso ya Yesu Kristo, byose yabihinduye ubusa. Imana ishimwe. Uyu munsi dushobora kwegera atabwoba, kuko ayo maraso ya Yesu ari yatuvugira. Icubahiro n'igihabwe Data. Haleluya.
urashobora kubyisomera hariya mu gitabo c'abaroma igice ca 5 ku murongo duhereye hariya ku murongo wa 16 16 gushika 19 uraza kuhasoma ingene icyaha caje kizanywe na Adamu ariko ubugingo bwazanywe na Kristo Yesu kubwa ca gikorwa yakora ku musaraba. Imana ihabwa icubahiro. Dusome hariya twumve ngene bavuga, dusome mu gifaransa ngo et le don de Dieu a un tout autre effet que le péché d'un seul homme. Le jugement provoqué par le péché d'un seul a eu pour résultat la condamnation, tandis que le don gratuit accordé après de nombreuses fautes a pour résultat l'acquittement. Imana ishimwe gukurwa k'urubanza. Certes, la mort a manifesté son pouvoir par la faute d'un seul, à cause de ce seul être. Mais par le seul Jésus-Christ, nous obtenons beaucoup plus. Tous ceux qui reçoivent la grâce abondante de Dieu et le don de son œuvre salutaire vivront et régneront à cause du Christ. Ngo abakiriye ubwo buntu bw'Imana, abakiriye ako gakiza ngo bazobaho, haleluya, ngo bazoganzanya na Yesu. Imana ishimwe. Ku murongo w'19 haravuga ngo, ku murongo wa 18 havuga ngo, ainsi la faute d'un seul être, Adam, a entraîné la condamnation de tous les humains. De même, l'œuvre juste d'un seul, Jésus-Christ, libère tous les humains du jugement et les fait vivre. Ngo igikorwa ca Yesu twese kidukura ku muvumo, twese kidukura ko bya bindi byatuvoshe, twese kidukura ko bya bindi byari bitwubikijeko, twese kidukura ko rwa rubanza kikatugira abazima. Yesu nahabwa icubahiro. Ku murongo w'19, par la désobéissance d'un seul, une multitude de gens sont tombés dans le péché. De même, par l'obéissance d'un seul, une multitude de gens sont rendus justes aux yeux de Dieu. Imana ishimwe. Ngo kutubaha kumwe, atubashe Imana, atubashe iby'Imana yamubwiye ni Adamu, kutubaha kwiwe kwatumye twese kudukwegera mu byaha. Ngo ariko kubaha k'uyu umwe, ukubaha kwa Yesu, yavuze ati ndagiye gucungura bajya abantu, akaza akabikora kubaha. Ngo icyo gikorwa naco cadukuye ko vya bindi vyose vyari byatwagiriye, bidukura kw'ivyo vyose. Haleluya. Ubu jewe nawe turidegevya kubw'amaraso ya Yesu. Imana ishimwe. Igikorwa ca Yesu Kristo catugize bazima. Data guha umugisha mwene data, ushishikare kunezererwa mu mwami Yesu. Kubw'ayo maraso twagizwe bazima, kubw'ayo maraso turidegevya muri Kristo Yesu, kubw'ayo maraso turahamagara kitaba. Haleluya. Kubw'ayo maraso atubona ngo turejejwe kubw'umuntu bw'Imana twaronse muri Yesu. Imana ishimwe kuko yirukanye urupfu, igwirukanishije amaraso yiwe. Mwene data utarubizi, Yesu Kristo n'umwizere n'umwami, yatanze ubugingo bwiwe kubwawe, yagiye ku musaraba kugira ngo akwikwegereko. Haleluya. Vya vyaha vyari vyaratuboshe, bimwe vyari byaturemereye kubw'icaha c'abantu ba mbere. Icyaha cyari cyazanywe mw'isi n'umuntu kutubaha, cyagiye ku bantu bose, ariko Yesu umunyanazareti ati reka ngende gupfira bajya abantu. Yesu yapfiriye wewe nanje. Imana ishimwe, tumwizere ni data. Haleluya. Yesu uyu munsi isi yose ihimbaza Imana. Uyu munsi Yesu ashizwe hejuru mw'isi yose. Uyu munsi barabizi, bahimbaza Pasika ati Yesu yarapfuye kandi yarazutse. Imana ishimwe. Wewe ntiyapfiriye ibyaha vyiwe, ariko yapfiriye ibyaha vyawe n'ivyanje.
yapfiriye ibyaha by'abari mu isi bose. Haleluya, kugira ngo umwizera wese ntapfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira. Umwizera wese, ngwino umwizere mwene data, ngwino umuha ubugingo bwawe. Ni ku bwawe yacumitiwe, ni ku bwawe yakubiswe, ni ku bwawe yihanganiye wa musaraba, ni ku bwawe yambuye impuzu akisiga ubusa, ni ku bwawe, ni ku bwanje, ni ku bw'ubwo rukundo yaragukunda. Ntagomba kongera gufara ubukundi, yagukuye ko bimwe byari bikuremereye. None ngwino umusange Yesu. Haleluya, ngwino umusange tubaneho nawe. Imana iguhezagire. Mwari kumwe na Françoise Habonayo. Nimero zanje za telefone ni +46 768 0065 46. Yesu abahezagire mwese. Amen. Ishene turiko ni shene Habonayo muri majuscule. Yesu abaha umugisha mwese. Amen.